Inuushow. Hallo, Inuushow aallartippoq, uanga Naja Parnuunamik ateqarpunga. Ullumikkut værtioqqaarpunga, tassa KNR-imut suliartornikuugama, værtiujartorlunga, Inuushowimillu suliartorlunga. Ullumikkut pulaartoqaqqaarpunga. Tassa Ari Josefsen, 20-nik ukiulik pulaartoraarput. Ari qajartortartuuvoq. Pulaartorineranilu ilaatigut tamakkua eqqartortarumaarpagut. Nuanneq. Ari, illit ukiut pingasut kingulliit angusarissaaqattaarputit. Tassami unammersuarnermi. Kuultinnattarsimavutit. Qanoruna isillutit taamaalisitit? 18-imi aallaqqaammut sungiusarsuarlunga aallartinnikuugama. Aamma 18-iinnarni, 19-imi. 18-iinnarni ukioqaraluarlunga inersimasunut qinnuteqarniarlunga eqqarsarnikuugama. Tassa 21-ni 35-ni ukiulinnut qinnuteqarpunga. Aamma imaat qajartullammanngorniuttunut ilaallunga Tuukkananiuttut. Aallaqqaammut pissangarsuaraluarpunga kisianni aallarama ingerlaannavitsinngorama tassa pissangajunnaarlunga ingerlavunga unammersuarneq tamaat. Taava una ukiut kingulliit unammersuanngitsoorpugut, taava ukioq manna aatsaat ukiup aappassaa ingerlalluarpunga. Okay. So. Taava 18-iinnarni ukioqarlutit inersimasuni unammeqataavutit. Taamanikkut sungiusangaatsiarsimavutit aat? Ilaana assorujuk. Aamma qaanniaraanni nutaaq iluarsuarami assut sukkagami. Qaanniortartuinnaavoq. Torrappa. Qanoq isillutit qaanniorpit tassami? Qaanniorluni qanoq ippa? Unammillernartoqaqaaq ingammik tippi tassa taakku qisut equtittagassat. Issiaffissaasassuagut. Kisianni soorunami ikiorneqartarpugut. Sungiusaasatsinni. Torrak. Qanga qajartortalerpit? Maanga nuukkama 15-imi. 2015-imi maanga nuuppunga. Taava atualeqqammiinnarlunga maani tassa atuaqatiga aamma qajartortarami misileeqqugami. Aamma soorunami misiliivunga. Taava 2015-imi qajartortalerputit. So. Ukiut arfinilissaat maanna ingerlavoq. Ja. Kæm. Sooruna qajartortalerpit? Atassami. Sooruna. Immaqa ataatanniikkallarama ataataga. Immaqa qajartortarnikunini aamma oqaluttuarisarami. Taavalu medaljerpassuarnik takutilaarlugit. Ja. Soorlu. Uanni ingerlateqqinniarpillugu. Tassa. Ataataga oqaluttuaq eqqaallugit pilerinartittoornikuuarama qajartorneq. Ja, taamaasillutit ingerlateqqippat. Torrak, illippajuk. Ui. Qatsuttarpiummi ilaatigut qajartortartut? Naa, qatsunneq ajorpara. Nuanneqaaq. Arlaannik ungasissumik qajartorlutit misiginikuuiuk? Immaqa ungasinnerpaaq maanngaanniit puisinniaraluarnikuuvoq qujanarmik. Ungasilaartumik suu. Ikaarissaq anguagut. Kisianni puisikasiit sukkanermut angusassaanngillat. Aa. Tassa qanga kalaallit qanoq siortarsimassanerput? Asuki immaqa allaaseqannginnerani puisi asuki. Immaqa nipeqarneq ajorami aamma iluatsitsisarsimassapput. Aa, ila. Ussimi, ila. Eqqarsaatigilluinnarlugu ilumoorpaluttorujussuuvoq taqqanni. Qajartornermi imaluunniit unammiartorninni misigisimasatit nuannernerpaatit suuppat? Immaqa 19-imi Qaqortumi inersimasunut unammeqataaqqaarninni parsukkaniuni siulleq. Itsingaarmat assut qanoq taasarpaat misissutikka immaqa takutilaarlugit anisilaarpakka. Ja, tupannermut ja. Ila nuannaarlunga. No way. Tassa. Tassa kuultinnappusi aamma taamani. Tuukkannappugut taama. Tuukkannappusi, ja. Soo. Aa, ingasaak nuanneruna. Nå, qajartortutit takulaartariaqarpatsigit. Tassun taanna takulaariartigu, Ari qajartortoq. Ja, massakkut tassa isiginnaarparput Ari Josefsen qajartortoq. Sukkassusia ila ila sukkaq. Nuup eqqaaniippoq tassa immami. Nuuk ilisarnartorujussuuvoq. Radio Fjell eqqaaniippasipput. Aa, massakkut allamut nooriataakitarakaa. Wow. Sissameerujorujorujorujorput. Sissameerujoorpoq taamatut nunaqarniarlugu. Qajaq qummukaatilerpaat. Kaiga nukittuusa. Tassani uanga qajartorama. Oqimaalaangaatsiarama qajaq. Taava imatut kiviinnapajuk, taava uanga oqimaagilaarakku. Taava Aarip uani oqigerpa serulooruloorulooraka. Isi, oqigiisa. Eqqarsaatigissagaanni qanga kalaallit taamaattarnikuusut soorlu ulluinnarni. Qanoq aamma nukittutigisarsimassappat. Kia. Okay, qummukajaakkorujoorput, unammerpasippaa aana aamma aappaa. Ja, aana Aarip qaangipallalerpaa aana. Ja, qaqangeruloorka, areerskakkaasa. Ingas. Arpappoq. Kia sukkaruloorluni. Ja, ja. Torruppajuk. Qanoq nuannertigiva taamatut aamma unammilluni. Aajuna tassa danskisut taallugu Kolonihavni. Suu. Ja, ja. Aajuna aamma qajartorpoq. Nassapajuk aamma. Ukioqatimini. Nuanneq. Siuliungaatsiaraluarluni taamaasilluni Pavia imminut unammilligassillualaavissimannguatsiarpoq ullumikkut. Aap, taamaappoq. Kia. Ukua puttasukasiit erfalasullit. Anguniarsereqattaarpasippai soorlumi. Ja, soorlumi taama. Taamaappasikkunarpoq. Qittarlunilu parrunnermi. Pissartanngortoq apuuppoq. Kaarippajuk. Tassa. Kaasa. Yes, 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 yes. Una. Karsi. Immaqa imaasilaariarlugu. Illit nalusannik imaqarpoq. Isiginnaartut takusinnaavaat qanoq suna imaqarnersoq. Illilli eqqoriassavat assaannatik atorlugit. Okay. Massakkut. Iq. Ja. Massakkut. Olivennisassi. Kaa eqqorumina. Ila? Ja. Ding, ding, ding. Aana allarterusukku. Oi. Angakkualaartunga naterminngaanniit saviatsinni sivilinnerlu. Hej, ja. Tulliani una karsi atorneqaqqissappat, nalunarnerumaanik imaqarumaarpoq. Suu. Aallaqqaammut eqqarsaalerama mindrevaassasoq kisianni malugillalerlunga, mindrevaasinnaanngilaq. Mindrevaa taamaammat ajorpoq. Ii, taava, qajartortarnermut uteqqilaariarutta. Ilaatigut immami malugisaqarsinnaasarput soorlu. Immami taamatut, immaqa maluginialaarlutit. Naa, ilaanni kisianni kinngusaassagaangatta ilaannikkut nuarlupparparujorujussuartarpoq. Ii. Qanoq ippa? Qujanartumik. Qujanartumik. Taava kiinaq pisornikuuaat. Ha? Ilaannikkut. Ilaannikkut taamanikkut. Ullut tamangajaasa kinngusaartaallaarta. Ja. Quilertagikuillugit kinnusarnikuuvugut tamakkersi. Nuann. Taamaalillutit nuarlumik kiinaq pisoqaraangat. Immaqa massakkut amerissaatersoq. Nalunaqaaq. Nå. Nuann. Qajartortarneq ilaatigut eqqartoriaratsigu. Uanga aamma misilikkusummeriga qajartussallunga. Ja. Taava eqqarsarpunga misililaassagipput. Ja. Taanna immiutereerparput, misilereerpara. Taama oqaannaruma. Taanna takulaariartigu ila. Ila. Ale, tassa aatsaaginnaq studiomut oqaqqammerpugut, qajartorlunga misilileriga. Tatarara, exciting. Massakkut peqatigiiffik Qajaq Nuup silataaniippunga. Taqqamalu Arip utaqqivaanga. Ikiulaassagaminga qanoq assalersussanersunga taava qanoq qajartussanersunga. Isilaararta? Alle, hallo, Ari, ajunngilaq. Dejligt. Aatsaaginnaq studiomeeqatigeruttorlugu aamma kulaaqqipillallaarpara. Sulersungaana? Ja. Yes. Akuilisaq. Ilumoortuugaluarpat akuilimmik taassavarput. Aa. Akuilisamik taasarparput. Kisianni taksilaarlutit. Silataatigut atussavat. Aa. All right. Qujanartumik aamma skuukka erligilaarakku ekstra skuun nassarpunga. Taanna atussaanga. Torrak, torrak. Atilaariarlugit. Ja, ja. Våddragti atiniarsererujoorpakka. Okay. Masatsinnginniassammata atisakka. Ja, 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 niaqoraam nueqqippoq. Ja. Okay, Siitsin ajulerpara. Qujanaqaaq Arip ikiorpaanga, torrassuuka torrak. Ja. Skuut aamma suna atigaluarpakka. Kisianni naamik, naaminngooq tassa, silataatigunngooq atissavakka. Ja, taava akuilisaq atilerpara. Okay, ja, ja. Allaanngilaq inunngoqqalluni. Wow, tulluaq, ila tulluaq, ja. Okay, Ari massakkut aamma gummilersupallaalaarpoq, torrassuaq pikkorik. Gummersualerpoq. Ja, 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 ja. Tulluat. Wow. Tada! Okay. Aam. All right. Taama. Okay. Kaila kakkappasittunga. Qajartullaqqippasigisa. Maani tuukkannakkumaarpunga aamma ullut arlaanni. Ja. Unagooq qajariaa atussavara. Tassa. Pissanganaq. Qajariaa kalaallit qalaanga. Qajaana assingupajaarpuna. Assingupajaarput soorlu allat. Ima qajarissat. Soorlu imatut sanaajunngitsut. Qajangaqarpiarnaajorput kisianni qajangalaarlutik. Okay. All right. Oqitsuararpasippoq, marluullukkissaarput imaluunniit. Una usuusaatit. Aa, tassani tila. Usuusamik taasarpaat. What? Tassa massakkut qajariaq immamukaapparput. Kaa nukittorpasittunga ila, ja, okay, okay, okay. Aqaguaniluunniit sanneqqanngilanga. Immaqa, immaqa sanneqqalaalaarpunga. Ja, immami apuuppugut. Okay, kia, sissamiippugut massakkut. Okay. Qajariamut ikivunga, ikilerpunga tassa, ikiffaarippugut massakkut. Ja, ja. Akuilisaq qajariamut ikkuppara taamaasilluni qajap ilua masatsinnginniassammat. Paatitsiguakka. Kaa avalaliu. Arip ikiorluartorujussuugaanga. Imaallaat aamma avalappunga immamut, kaa nangiarpasinngilangaluunniit. Wow, kaa pissangalaarpunga ilumooqqassaasuuguma. Pissangasorujussuunnguaq. Ala. Kaa, kaa, uani, wow, kaa, takusiuk, kaa. Balanceqarniarsareerpasilaartunga soorlu. Okay, okay, tarrippunga, okay. Ja, ja. Kaa, qajartorlaqqingaarama. Asukiaq immaqa qajartorlaqqippallaanngilanga, naluara. Kisianni ikaartuinnaavunga allaat akianut. Kaa, wow. Tunun aajingari. Kaa, okay. Ja, ja, sangungajattarpunga, torrak, kaa, sangusuinnaavunga. Immaqa apulerpunga. Ja. Naa, apuliipput, naa, apunngilanga, aporunarpunga, asukiaq naluara. Wow, apulerpunga. Pausa. Qajartorlunnuun. Mallilaalaaginnarami nangiarnangajavippoq kisianni ikaarpunga. Ikaartupajuvunga. Immaqa qajartortaleruma. Immaqaluunniit illit qajartortalerniarit, nuannersuarpoq. Nå, studiumut uteqqeriarutta. Takuliuk. Qajartorluni nuanneraluaannarpoq. Kisianni takusinnaavara illit sungiusarsimasutit qajartortartuusutit. Pikkoreqaatit. Ilumut, qujanaq. Aamma illit. Ja, ja. Immaqalu atuukkannassinnaaruttortunga. Ila. Unammillerpakkit. Ja. Ina. Qajartortarneq eqqaaqqerilaarparput. Kina qajartortarnermi maligassatsialattut isigaajuk? Assut, immaqa massakkumiilla uanga. Ja. Naa. Sooruna? Ei. Naa, ingerlalluarsuarama uanga massakkut. Sungiusarnikuunngikkaluarlunga ukioq manna ingerlalluarama. Ja. Immaqa asuki. Imminut taava imminut aallulluarlutit taamatut. Fokuseqarfigalutit sungiusarlutit taamatut. Torrak. Tassa aamma taamaattoqarsinnaasorujussuuvoq. Inuusimmaam immissinnut maligassiorluarpusi. Torrak. Ari illit ja. Ari illit qajartortalerusuttut qanoq oqarfigerusuppagit? Tassa qajartortalerusukkussi misiliiartaritsi takananiinnitsinni. Ja. Immaqa atualeqqeriarussi uagut aamma takanani sungiusarluta aallarteqqissaagut. Taava takkukkussi misiliorusukkussi misiliissitsisinnaavugut. Ja. Aamma kanassaasi. Qajartortalerniaraanni suut piareersimaffigisassaappat? Immaqa ima uippallernaveersaarnissaq ima piareersimaffigisassaavoq. Immaqalu kingusoriataaruit uippallaruit ajornerujussuussaaq. Eqqissisimanissaq aamma pingaaruteqartorujuugami qajartornissamut. All right. Siunnersuutitit torrak. Neriuppunga arlaata iluaqutigigai. Aamma qajartortalertoqarusussimassasoq. Nuannerunarsuarpoq, aamma nuannerpoq. Ingiornalaarpoq. Kisianni aamma nuannersorujussuuvoq. Nå, Ari illit Ansiimiinnikuuit? Ja. Ansiimiinnikuuvoq. Sulisartaarsimagamik ukua. Taanna ilanngulassiaq takulaassavarput. Ja. Takulaariartigu. Maani Ansiimi sulilersimavunga. Pisortat maleruaqqusaat malinneqaqqullugit. Toqqissisimasumillu inuunissaq siunertaralugu. Maanna coronavirusi ingerlaarpoq. Coronapasseqanngitsullu uanga marserninni sulininni iseqqusaanngillat. Vintittaaqqamik ateqarpunga, 37-nillu ukioqarlunga. Nunarput illersorpara. Coronapas takulaar. Sunaaffa, qanoq ateqarpisi pianermat? Coronapassiga. CPR-nummer sussagakku. Suuniarpinuna? Imaattoq, coronapassit takulaar. Eqqissillutit. Pisiniarfimmi iseqqusaanngilaq coronapasseqanngilaq, ilaa? Coronapasseqarpunga. Takulaar, takulaar. Aana. Takulaar. Ingerlalerama. Takulaar, taava. Aap, aana. Auk. Coronapas takulaar. Qaaguk, uangaana piga. Tamassa, tamassa iseriarlutit. Aana kisianni, ai, ai, ai. Coronapassit takulaartariaqassavara. Suli aappassaaneertinngilanga. Suli tikinngilaq coronapassi. Kisianni suliartorsinnaavunga. Sulilluni ajoquteqanngilaq. Aap, aap, aap. Aniniarit. Nu. Anisariaqarputit. Tassa tamaani coronapasseqanngitsut iseqqusaanngilluinnarput. Pintsittaaraq. Pintsittaaraq. Sulisutsialuttuut neriuppunga toqqarneqarumaartoq. Pikkorissorujussuugami taanna. Ari, qujanarujussuaq pulaaravit. Uangalu qujavunga. Nuanneq. Ilaa. Imaallaat aamma qajartortarneq pillugu paasisaqalaangaatsiarpugut. Nuann. Kisianni naggasiit naammasseqqissaannginnitsinni TikTok challenge-iliornikuugatta Inuushowimi. TikTokimi takusinnaavarsi, immaqa takupallalaarutsigu. TikTok challenge. Yes. Tassa taanna TikTok challenge. Misilikkusukkussiuk, nassiullugulu uagutsinnut TikTokikkut. Taanna sernilaarpoq kisianni ajunngilaq. Kiinasi sukkakkappasitsinniarsariinnassasi imaariarlusi. Taamaaniarsariinnassaasi. Tassa taanna anguniagassaavoq. Nå. Ullormut qujanarujussuaq. Uangalu qujavunga. Tulliani. Takuss.